Taakkua niviarsiaqqanut marlunut ukiulinnut aamma kalaallisuuaqqat suliakka. Qutiginnikkussi qinnuteqarniaritsi nuannersorujussuuvoq. Maani kalaallisuuliornermi ilinniarfimmi ilinniartitsisuuvunga. Kalaallisut assuutigut ilinniartitsissutigisarpagut kitaamiut assuutaat. Naqqaniit tamaasa ilinniartitsissutigisarpagut ammerinerminngaanniit tamaasa naammassinissaasa tungaanut. Kalaallisuut tamaasa aqqusaartarpaat, putoortut, allapalaat, kamisat, avittat, nuilarmiut, annoraaliornerit, timmialiornerit, qungasequtit, tamaasa aqqusaartarpaat. Taakkualu faglæreri marluulluta ilinniartitsissutigisarpagut. Ningiorpullu aamma ikiortigisarlutigu. Massakkut kalaallisuuliornermi ilinniarfimmiippugut. Tassa kalaallisuuliornermi ilinniarfik inissisimanikuuvoq aallarteqqaarami arnat ilinniarfianni, højskolip ataani. Kisianni massakkut inissisimaffigivarput nikkorsuit 6. Qapialittarpunga, puisi amia unniliaq qalipataq saalisarlugu ulumik qapialittarparput tunaveersaarlugu. Tassa ilikkaannagassaavoq misileqqaarlugu soorunami mianernarpoq kisianni ilikkaannagassaavoq. Qanoq taamatut soorlu aallaqqaataani tamakkuninnga suliaqartalerlusi aammalu naammassisaqartalerlusi soorlu kamiisat allallu. Qanoq misigisimanarpa? Tulluusimaarnartorujussuuvoq, nuannertorujussuuvoq, pissarsinartuaannarpoq nutaanillu ilikkagassaqartuaannarluni. Piffissami atuinarpoq, kisianni soqutigalugu nuanneqaaq. Una Tunumiu angutit nukappiaqqallu annoraavat, imaattoq timmiaq tuullimut eqqaanartillugu makkua takusinnaavagut ilusilersugaq, allalersugaq. Makkua maleqqissaarlugit tamarmik soorlu makkua. Makku, uunga, makkulu mersugaapput. Taavalu unartaa avalliusaa qulaaniinngilaq uumatuulli. Iluaniippoq peqinnera. Kisianni mersorlugu aamma taamatut. Soqutiginninnerat annertusartorujussuuvoq, pissanganartittorujussuusarpaat. Kisianni ajoraluartumik unittoqartarpoq, kisianni uku ingerlajuaannartut naammassinissartik tikillugu tassaapput soqutiginnilluarlutik pimoorussillutik ingerlasut. Nuannersorujussuuvoq, suliffik nuannareqaara uanga. Ilinniartuunikuugama nammineq aamma. Taavalu kingorna ilinniartitsisunngorlunga. Suli nuannareqaara massakkumut suli ilikkakkagut aamma ilaartoramik. Ullumikkut ilinniartuutigut qulingiluaannaapput. Tassa massakkut ukiut aappassaa ingerlappaat decembarimilu naammassissallutik. Ukiut marluinnaat ilinniartaramik. Taava ilinniartunik tigusisarpugut, januaarimi atualertartut. Januaari allaanerussutigivaat taanna ilinniartoqarfinninngaanniit aggustimiunnginnami januaariugami. Tassanilu tigusinnaasagut aalajangerneqarnikuupput 15-inik. Kisianni sinnilaartarpagut 17, 18, una ullormiit ullormik ilaanni ulloq ataasiinnaq atuarlutik tassa maaniissinnaanngitsutut nalilertartut. Tassa taamaattumik sinnilaartarpagut. Kisianni tassa katataqarujussuartarpugut ajoraluartumik. Uffalu qinnuteqartitsigaangatta 100 sinnerlugit imaluunniit 100 tikiliivillugit qinnuteqartorpassuit arnarpassuit qinnuteqartartut ajoraluartumik katataqartarpugut. Taavalu tigoqqaagaangatta illoqarfikkaarlugit Taava ukiut ingerlaneranni assigiinngitsorpassuit suliarisarpisiuk? Suu, assigiinngitsut tigooqqartarpagut, sapaatip akunnera missaannaat ataaseq aalluteriarlugu allamut nuuttarpugut. Suliassagut assigiinngiiaartarput ullormiit ullormut ilaanni allanngoriataartarput. Ammerisassagut apeqqutaallutik, ammit suliassaat apeqqutaallutik. Suliagut ilaanni tunuttariaqartarpagut ammit pingaarnerutillutik. Aatsaannguaq avittarpugut. Qulissanut siorassanullu avittanut atugassarput qalipallutigu. Tassa ullut marluk pingasut missaat uninngassaa panersiilluni qalleqqikkatsigu. Taamanna akulikkuttumi qalipaasarpisiuk? Naa, aatsaat aallartinnitsinni pingajussaa uanga qalipaaqataavunga. Nuannersorujussuuvoq, ataqatigiittorujussuuvugut, immitsinnut tapersersorniarneq atorparput, taavalu ataatsimooqatigiittarnerit atortarlutigit. Atuarfiusoq qanormita ingerlasinnaasarpa? Ukiuunerani allanngorariataarsinnaasarpoq, sila naalagarilersoortaratsigu soorlu ammerinerup tungaatigut. Issilluartillugu ammit suliarisariaqartaratsigit taavalu unnilinermi annissuinerit pisarlutik. Qujanartorlu kisianni mannguleriataartarneratigut qerititsivissuaqarpugut iluaqutaasunik. Ilinniartut skemaat allanngorariataarsinnaasarput ammerinissaq peqqutaalluni. Kisianni aalajangersakkanik malitassaqarpugut aamma skemanik malittagaannik. Ilinniartut naammassinissaannut tulleriiaarneqartunik. Makkumita ammit suminngaanniit pissarsiarisarpisigit? Ammit pisartakkagut piniartut suleqatigalutigit pisarpagut. Piniartuninngaanniit pinerusarpagut. Siornatigut nujalerisuunikuugama, nujalerillattaakkakkalu kalaallisuuliornermi ilinniarfimmi ilinniartuullutik taamanikkut. Taava soqutigileraluttuinnarlugu imatut assassortuunngikkaluarlunga kisianni assorujussuaq soqutiginnilivataarama. Qujanartumillu akuerisaallunga ilinniarnissannut aallartinnissannut sunaaffalu aamma pikkoriffigalugu. Angusarissaarlunga naammassillunga aamma. Taamaammat assassortuaannaavippunga massakkumut assakka uninngasinnaanngitsuugunaramik. Maani uanga ningiutut ingerlariarama faglæreri marluk tassa ilinniartitsisut. Uangalu amigaraangatta ilinniartitsisunngortarlunga tassa imaappoq. Issiaannanngilanga, ammerisarpunga, soorlu takusinnaagisi aamma Qamaniittunga. Ikippugut kisianni ilinniartugut naapertorlugit naammappugut. Tassa sulisut massakkut sisamaavugut asaasut ilanngullugu. Uanga qanoq, inuusukkunnaarlunga ilinnialernikuuvunga båndmageritut. Tassa kalaallisut taasarpaat ammiortoq. Taannalu Danmarkimi ukiup affaa skoleopholderiarlunga. Taava imaakkaluarami Danmarkimiiginnassasunga praktikkerfissaqanngikkuma Kalaallit Nunaanni. Kisianni qujanartumik qujasarpunga Great Greenlandiminngaanniit unittoqarsimammat taama oqaatiginnga. Taava uanga qinnuteqapallakkama. Taava tasamani Qaqortumi praktikkertarlunga Danmarkimut skoleopholderiartarlunga. Taanna ukiut pingasut qaammatillu arfineq-pingasut ikkuna qulingiluat ingerlappara tassa naammassillugu. Nuumminngaanneerpunga, siorna januaarimi maani ilinniartunngorpunga kalaallisuuliornermi ilinniarfimmi. Soormitaava maani ilinniartunngorusussimavit? 2014-imi Qaqortumi uddannelsesmessertoqarmat tassani tiguartiffigeqqaarpara ilinniarfigilernissaanut pileritsannerpaavunga tassani. Soormi taava? GU-mi naammassinani 2015-imi imminut kalaallisuussanik tunerusunnikuugama. Kisianni taanna sioqqullugu kalaallisuut naqqaniit suliarinissaat ilikkassallugu soqutigigakku. Taavalu siulitsinnut attuumassutillit suulluunniit ilinniarfigissallugit soqutigigakku. Qanoq ippa maani ilinniartuulluni? Nuanneqaaq, pissarsinaqaaq, suliassaaleqinanngilaq, pissanganartuaannarpoq, ilikkagaqarnartuaannarlunilu nutaanik. Aajukua nukappiaqqanut kamisaaraliakka. Taakkua ukiut marluk pingasut ukiulinnut naatsorsuussaapput. Tassa ilinniarninni aamma tassa taakkua misiliutitut aallarniutiginikuuagut marlunnik ukiulinnut. Aajuna annoraartaa. Tassa aalajangersinnaavarput nammineq qanoq ittumik qalipaasissanerlugu. Taava tungujortunik ujalilernikuuara, qujagisat annoraavani taaneqartartut. Taava ernutaqarama nukappiaqqami marlunnik ukioqartussanngortoq. Sanaappara imaallaat tassa atorpaat ukua kamisaarannguit. Kisianni una mikinaarsimagakku, millinikuugakku, anginerutaartumik sanaanikuuara. Una mikinaarlugu. Qaammatit tallimat siulliit marlunnik ukiulinnut niviarsiaqqamut nukappiaqqamullu suliarivagut aajukua takusinnaavasi. Taavalu saniatigut aamma misileraasarpugut soorlu una tunumiut angutit annoraavat. Imaattoq. Qanormaa. Maleqqissaartussaallutik ilusai. Taanna misilipparput taavalu assigiinngitsut aamma soorlu kaasarfiliinerit. Kisianni tassa annerusumik aajukua suliarivagut. Saniatigullu praktikkimik taallugu soorlu misilitsissutaasussaanngitsut misilitassagut misilippagut soorlu ataasiallit taavalu aamma kamiit takisuut seeqquai ammaluusattut. Aajuna annoraaq nuilarmiortalik iluaniippoq timmiaa. Taanna maani ilisserutaa malillugu aamma millisilaarnikuuara pissutigalugu ernuttama marlunnik ukiullip angajoqqaavi katilermata naammaginiassagamiuk atoramigit katimmata. Tassa nuilarmiut aamma nammineq ilusilersorpakka computerimut. Taava ukulu aamma. Atsipaaqqutai. Taavalu nipinngasui aamma ukua immikkut. Nuannisartaqaat, nuannareqaat, soorlu assersuutigiinnarlugu massakkut aamma usorupput, ammererusukkaluarput aamma. Taamatut nuannarilertigisarpaat ammeriunnaaraangamik ammerivimmut maqaasilerlutik. Soorlu qamani qarasaasiaq atorlugu suliaqarput, sulerisummi taava ikku? Qulissani avittassanut ilusilersuisut, ullutsinnut malinnaalaarluta qarasaasiaq atorlugu ilusilersuisitsisaratta, atornerusarpaat nuilarmiuliornermut avittallu, ilaatigut nammineq nassaarsiunngikkaangamik putoortunullu allapalaanullu ujaarlernernut atortarpaat, isumassarsiornerit assigiinngitsut internetti aqqutigalugu aamma atorneqartarluni. Tigooqqaagaangatta oqaloqatigisaqattaartarpugut telefonikkut, marloriartarpagut. Taava soqutiginninnerat annertoorujussuusarpoq. Ima perusuttorujussuusarput. Makkuluunniit katatagorsimagaluakkagut perusuttorujussuugaluarput. Kisiannilu katattagortarpugut piasunut alisimi. Qanoq allamik peqquteqarlutik uniinnartartut. Soqutigisorujussuugaluarpaat taama. Taamatut soorlu atuarfik ulloq Qanoq ingerlasinnaasarpa? Tassa aallartikkaangami ima timeplaneqarpugut ila atuarfik tulliit allatut. Kisianni uagut allaanerussutigivaa atuagarsortuunnginnamik assassorput. Taava aallartikkaangami ukioq siulleq. Sapaatip akunnera ila avataaninngaanneertorpassuusarami intrortarput, illoqarfipput ilisaritittarparput. Taavalu taassuma kingorna ilisariniarteriarlugit, tassa ammerineq siulliunnerusarparput. Soorunami ammerillutillu allat aallartereertarpaat meeqqanut marlunnik ukiulinnut sungiusaatissatik. Tassa taakkua sungiusaatigisaramik. Taavalu aajuku paffequtai, taavalu qungasequtai. Imaat aatsaat misiliigama taamaattunik sapangaarilersugalugu suvillunga naluleriarakku qanoq allalersussanerlugit 2016-iummat, 2016-imi allaleriarlunga inequnartorujuupput imaattulerlugit. Taavalu aana qungasequtereeraa. Naassuutinnagit uumasulerituallaaqqimmat uumasuni allalersorlugu aana puisi, ukaleq, aaveq, qilaluaq, terianniaq. Kisianni terianniaq una qallunaat terianniat, qalipaataa qaamanerulaarniassammat taamaalisikkakku. Taavalu kukkilisilernissaa uanga annilaangagigakku, kapeqinagakku imaatulernikuuara. Imannak attateeralanngualerlugu. Imannak ikkuteriaannanngorlugu. Qarasaasiakkut qulissagut siorassagullu ilusilersortarpagut. Taava nuilarmiussagut aamma tassuuna ilusilersortarpagut. Taava qulissagut, allapalaassagut qalipaassagullu tassuuna aamma isumassarsiorfigisarpagut. Ujaaserujoortarpugut arlaannik isumassarsiorluta tassa. Taava aamma nammineq isikkussaat tamaat aalajangersorsinnaavarsi ilaa? Suu. Nammineq aalajangersortarpagut isikkussaat. Isumassarsiortuaannavippugut. Taava computerimi taakkua ingerlannerusarpagut taava nammineerluta uuttuutsit atorlugit uuttortarluta, timitaassaat suliarisarpagut. Neriunnaqaaq amerlanerit inuusuttut maanga misiliiumaartut. Tassami ingerlatsinneqaannaavinnissaat taanna neriunartorujussuuvoq. Aamma malunnarpoq inuusuttut amerlasuut soqutiginnikkaluartumik. Soqutiginnikkut seqinnuteqarniaritsi nuannersorujussuuvoq.